Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Lila Downs nisqata, imarayku kay suscriptor Roberto Padillo nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Hinallataqtaq kay illapachaw p'unchaypi apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku: Tatiana Vicuña, Luis Palacios, Roger, Vanessa Ivone Villacorta. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykuna mañariyman qhawarikunankuta kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataq paykuna mañarimunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Lila Downs a petición del suscriptor Roberto Padillo. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de esta artista. Así también pedirles a todos los hermanos mexicanos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Como también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Tatiana Vicuña, Luis Palacios, Roger, Vanessa Iboné Villacorta. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es reaccionar a los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a escuchar la canción Semilla de Piedra. En quechua sería Rumimanta Muju. Eso es lo que vamos a ver y escuchar, y como siempre lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis qhawarispa uyarispa kay takiyta chayman hina tukusqaykichista qillqarimuychis kay rumimanta muju nin ima nispachus kunan takimunqa uyarina, ichapis waj runa simipi takirimunqa chayman hina sumaq uyarina. Lo que he dicho en la última parte en quechua he dicho, a lo mejor cante otra vez en una lengua materna. Es por eso que he traído este vídeo, por lo menos por las imágenes, por todo eso podemos intuir lo que quiere decir. Y si no, ya veremos si alguien nos traduce la canción, si es que es en una lengua materna, y si no, pues escucharemos lo que cante, si es en español también, ¿no? Ahora sí, empecemos. Surikuse chahiyu isuta chiniskakutu nikakuri nakañu nakuñu hiyoko. Esta es la tercera canción que escucho de Lila Downs. La primera también ha sido en una lengua ancestral, en una lengua materna como esta. La segunda ha sido un feat con otro artista argentino, ¿no? Pero lo que me da curiosidad es, no sé si esta lengua materna se sigue practicando. Al mismo tiempo voy pensando qué es lo que quiere decir con esta canción, porque nos muestra en la imagen, en la primera imagen ha sido todo lo que es el cerro, la selva, es como decir, y luego nos enseña un niño. Es como decir que somos hijos de la tierra, porque dice semilla de piedra, es como decir que el padre fuese una piedra, no lo sé, pero ya veremos más adelante lo que trata de transmitir con esta canción. No ganini llaqtamasis kay takiy runa, takimusan waj runa simipi. Unay imaynatachus parlariq kanku chay suyu Mexicopi. Chantapis nini kay kinsa takiytaña uyarisani, iskay kay runa simipi, uqtaq Castilla qallupi. Chayman hina nin kay Rumimanta muju nin, Kay chanta rikhunchis llimp'iypi uj jatun lomas sach'aslla, chayman jina rikhurimun kay wawita. Chayta noqa t'ukuni ichapis nin Pachamama mamanchis, qharitaj kanman rumi, chayman jinataj kay uj churin rikhurimun, churin noqanchis kasunman, chayman jina t'ukurini. Uyarinallapuniya, ima nispachus takimunqa chayman jina t'ukusqay nimusaykichis qankunapi t'ukuycha. Nandukuri ñuyukuachiri jakanda inkanikandijari nakani shinirikuachiri jakuandv nunijanuri. Preciosa, ¿eh? Soy hija de un hombre de piedra, venado con viento parió. Nací del color de la tierra, de un baño de fuego y vapor. Es como decir que nosotros somos provenientes de una cultura ancestral hecha de piedra, ¿no? Que tenemos el color de la tierra, como yo, que tenemos todo en la naturaleza, que podíamos haber nacido de un respiro de la Pachamama, ¿no? No lo sé, eso es lo que pienso, eso es lo que se me viene en la mente al escuchar esta canción. Noqa nini llaqtamasis nin, noqanchis hamunchis kay yawar ayllu rumimanta nisunman. Imarayku tatanchis kanman rumi, mamanchistaq kanman kay Pachamama hallp'a. Imaynatachus llimp'iyninchis hallp'a ullalla lluqsimunchis nin, imaynatachus noqa kay llimp'iy kay uyaymanta kikin hallp'a hina. Chayman hina nini tukuy ima quwanchis, chayman hinataq samaynin kanman Pachamamaqta noqanchis, churinchis. Chayta t'ukuni qankunari nimuychis, kunan uyarinallapuni. Busqué por el mundo mi causa, verdades de otros creí. Surgió en mi conciencia la falta del cielo donde yo crecí. Volví al refugio de razas de piedra y de lodo, al seno de sangre manchada por todo, al campo de infancia y de muerte, al viento que impuso mi suerte. Volví a la tierra que mis sentimientos amaban. ¡Guau! Es una canción que es como si hubiese un dolor grande por no saber, cómo se puede decir, cuál es nuestro camino en sí, en esta vida. Porque muchas veces nosotros mismos no valoramos lo que tenemos, lo que es el color de piel, nuestra cultura. Creemos más en otras culturas porque pensamos que son superiores, nos dejamos llevar y nos olvidamos de nuestra identidad. Y con el pasar de los tiempos, con todo lo que ha pasado, con todo lo que hemos sufrido, volvemos de donde hemos nacido buscando algo que hemos perdido, y es nuestra identidad. No lo sé, la idiosincrasia, como se puede decir, ¿no? Uah, no sé, eso es lo que pienso. Noqa nini llaqtamasis kay takiywan t'ukurini nin, Noqapaj ima qankunapaj ichapis waj jina t'ukunkichis. Imaynatachus noqanchis wiñanchis, wakin runas qhawanchis millayta, noqanchistaq p'enqakunchis imaynatachus kay jallp'a uya kanchis ninchis. Imaynatachus kanchis, imaynatachus p'achakunchis, chayman jina qonqanchis maymantachus kasqanchista. Chayman jina waj suyu culturanta jap'iqakunchis, waj p'achas churakunchis, chayman jina wiñakunchis. Chayman jina llakipi ichapis tarikunchis, sapalla, mana ni mama, ni tata, ni pi kanchu. Chayman jina yuyarinchis maymantachus kasqanchista, kutinchis llaqtanchisman. Imaynatachus waj runa p'enqakun mamanmanta, tatanmanta, mana ni munanchu ni tatay nispa, ni mamay nispa, jinata mamanchista, kay pacha mamanchista qonqasunman jina. Chayman jina kutirinchis jallp'anchisman, mamanchisman, tatanchisman kutirinchis. Mamanchis, tatanchis jap'ikuwanchis, imatapis ruwanchis jap'ikuwanchis, munakuwanchis, chayrayku jap'iwanchis. Noqanchis ri, kay jina t'urupis umanchispi kanman jina ma t'ukunchischu. Mana qonqanachu tiyan maymantachus kasqanchista, manataq p'enqakunachu. P'enqakunkichis chayri mana kusachu, jinallatapuni kawsakunkichis llakillapipuni. Kay indio kanchis, indiolla kana. Acaso indio suwachu, wañuchidorchu, llullachu imataq? Mana, indioqa llank'ador, sumaq kallpayuq, sut'illa imatapis nikun. Chayta jap'ikuychis, kaypi uyarinallapuni. Donde yo no hallaba lo que yo buscaba, por este momento he vivido. Hoy vivo mi orgullo perdido. Qué triste, ¿no? Muestran imágenes de la gente del pueblo, la gente que va a otros lugares, la tierra. ¡Guau! No sé dónde serán esas imágenes, pero se ve bien. Me ha hecho pensar mucho esta canción. Volví al refugio de razas de piedra y de lodo, al seno de sangre manchada, apartada, al campo de infancia y de muerte, al viento que impuso mi suerte. Escuchen esa parte. Y quizás ustedes piensen algo similar a lo que les he dicho. No lo sé. Piensen, pero. No se queden así solamente mirando. Traten de entender de por qué los artistas cantan de esta manera. Yo cada vez divago mucho, trato de querer encontrar un sentido a la canción. No ganini llaqta mas, qankuna uyarichis imaynatachus ni takimusan chayta. Ahí kay chayman hina t'ukuychis, ama qhapakuychischu noqa nisqallaywan. Chayman hina nimunkichis, qhelqanimunkichis, kunan uyarinallapuni. Volví a la tierra que mis sentimientos amaban, donde yo no hallaba lo que yo buscaba. Por este momento he vivido, hoy vivo mi orgullo. Qué vozarrón tremenda de la Downes. Yo creo que es ella, no lo sé. Pero pienso que sí, no lo sé. Ustedes que la conocen van a decirlo. Yo creo que es una artista que lleva su idiosincrasia muy arraigada como yo. Ustedes saben que defiendo mucho a las culturas. En general, la biodiversidad de este planeta. No tengo ese poder suficiente para poder defender y hacer lo que yo quiero. Pero yo creo que si en algún momento todos ustedes llegan a valorar a sus ancestros, sus orígenes, y apreciar la vida más que todo, ahí sí que se volverán un poquito más humanos y entenderán el por qué amo tanto este planeta. Noqa nini llaqta masis kay ichapis kay warmi kay llimp'ipi lluqsimusan kay Lila Downkama, mana yachanichu. Nimunkuman kusachakama. Chayman hina nini, noqa munani anchata kay cultura ancestrales, imaynatachus ñawpa runas ninchis niyman, chayta munani. Chantapis munani kay pacha enterota, tukuypichus kawsakun chayta. Mana kapuwanchu askha kallpay, uchkitalla, wiñasan uchkitamanta, uchika. Yanapanaypaq niyman, Kallpayuq kayman, hatun kallpayuq kayman chay yanapayman, manaraq kallpay chay chhikachu. Ichapis qankuna ninkichis imarayku kay hina munakun kay ñawpa runasta, kay Pachamamata, Pachamama wasinchis, chaypi kawsakunchis. Chayman hina qankuna astawan ichapis t'ukurispa, ichapis ninkichisman arí nuqapis munakuni. Chayman hina astawan runaman tukusun. Mana sino saqra runaman tukusun, nuqanchis kamalla sarurakusun. Kunan saqesaq kay link maypichus qhawarishanchis kay video qankuna rinaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, chayman hina qankunaman suscribikuy munankichis chay. Kay kamalla kachun llaqta masis, allin pachis, tinkunanchiskama wak videopi.